tete vun kal chap rih ning law. Tu Khrihfabu le fellowship ai dannak ah khan Khrihfabu ahcun ngaihchiat chawva kan i hrawm. Cun tipil innak ti bantuk zong tuah a si i membership kan ngei, Bawipa zanriah kan i pe. Cu si tikah fellowship min in crusade hna, camping hna kan tuah i camping a vun dih, crusade a vun dih bakin tipil innak hna tuah i evangelist asilole pastor pakhat nih Khrihfabu hnatlakpinak le Khrihfabu theihpinak tel loin tipil va pek te hna hi tuah awk a si maw? Si a ṭha ngaingai. Atu i kan nan kan halmi hi Laitlang a cang cuahmah mi si ti hnawh zong khi a lawh zong khi a lo kho men asinain Pathian bia cu a bia ning khan chim a hau i fellowship nih soul winning thlarau tlau tlaihnak program a ngeih hi a ṭha ko. I a sining taktak ahcun mah fellowship hmanh hi a um awk rak si lo. Laitlang i fellowship hi a tampi a zei F an ti a zei F an ti F hnu paoh ah khan an duhmi paoh kha L an L an theh chel C an theh chel a phun kha an theh hna i a taktak ahcun fellowship a um bik bak nak hmun cu chat chung ah khan fellowship um awk si. Cun fellowship kan tuah tikah hin chat by chat khan fellowship kan tuah ding si. Fellowship nih thlarau tlau kan tlai lai kan ti si ahcun anih chat le kan nih chat kan i fonh lai thlarau tlau tlaih ti ding awk khi si. I fellowship hi zei zei he dah lo te cun lai kanmah lai holh ka hman cun awk chuang he an i lo. Awk chuang ti cu nan hman bal lomi si ahcun nan thei lai lo i awk chuang ti cu lai lei i sifah lio caan i boruak khi si. Nu le pa kha lo an kal. An fale fachimh ngai lo pawl kha lo kal an huam lo an or nih khu ṭung. Nu le pa lo an kal kar ah khan arti rak i buh le buh rak i chuan i khim lual in rak ei rak i kha awk chuang tiah kan nih lai lei nih cun kan rak rau to kan rak nau taktak mi si. I ni ni fellowship pawl hi thlarau awk chuang an si. I thlarau awk chuang lawng ti an si. Thlarau tlau tlaihnak zong local chat in ai thawk awk si. I fellowship nak zong hi local chat chungah um awk si. Local chat dang hin i fellowship nak dang pakhat man um ti lo. Cucaah cun local chat i tlum lo i Khrihfabu zong va si fawn ṭung lo i khi titi tayamawin pastor te zong nih theihpinak um lo i fellowship kip va tuah le phaisa va khon le vei va tuah khi thlarau awk chuan a si tiah kei nih cun ka hmuh i thlarau awk chuan a si tiah ka hei a fianter ko i a zei khom zei khom si ah fellowship in thlarau tlau an va tlaih i sual zong a si sile thlarau tlau tlaihnak program an ngeih sual zong sile Khrihfabu member luhnak ai pehtlaimi baptisma kong hi cu an tuah awk hrimhrim a si lo. Cun cu he ai pehtlai ko rua te ka ruahmi cu keimah hi evangelist kum 20 le ṭuanmi ka si. Pastor zong ka ṭuan, Bible siang zong ah ca ka chim, kanmah le kan khap tawk in crusade ka tuahnak ah hin zeitik hmanh ah tipil in hi kai cuh lo ning cu cuh cu vun chim loin an ka fial hmanh ah hin nan pastor te an hna tla maw, nan Khrihfabu an hna tla maw, nan Khrihfabu aiawh in ka tuah khawh ding a si siah cun ka al hna lo nain an ka tuahter ko na pastor theihpinak le Khrihfabu hnatlaknak um hnu lawnglawng ah kan i evangelist nih khan an hei kan fial tuk a si sele va ti ding khi sang mah hmanh ah cun kan i nih evangelist cu thlarau tlau tlaih a si caah thlarau tlau kan tlaihmi hna um sual si ahcun chat pastor te nih khan a remrem te tik poah ah khan rin pek te ding khi si. Kan i evangelist kha tipil pek kan rian pakhat hmanh si lo, thlarau tlau tlaih kha si. A bawipa zan riah pek chinchin le bang cu evangelist nih cun a pek hrimhrim kha a hauh hrimhrim zong khi a haumi si lo ti kha tawite vun chim ka duhmi si. Tahchunhnak ah Hakhami kan si hna kanmah hi. Hakhami kan si hna i Sia Paul hi Grace Baptist Church hi kei hi Canaan Baptist Church hi Sia Ronald hi Galilee hei ti ko sih. Cu Hakhami kan si Khrihfabu pathum ah kan um. Cucu Hakha kan si tikah khan fellowship kan hei ngei i khuakhat te kan si ruangah Hakha khuakhat te kan si ruangah Hakha min pit zong in maw Hakha fellowship ti zong maw kan hei ngei i ramthar zong riak kan hei ṭuan hnga kan hei ṭuan hnga i Khrihfabu zong a va dir ko hnga. Cucu ta thlarau tlau tlaih cu ta a ṭha ko lo maw? Maw tunai na chim bang dah? Oh, a chim duhmi cu tahchunhnak ah kanmah khua kha bu kip an si. Kanmah khua kha bu kip an si. Mah kha bu kip kha kan khua ai ve an i khan fellowship an tuah thlarau tla an va tlaih ti khi a chim duhmi cu si. I a sining ahcun Khrihfabu pakhat le pakhat nan i hawikomh a si siah cun through church a kal a si siah cun tahchunhnak ah Galilee chat le Bethany chat le chat hnatlaknak te nan i hawikomh in nan tlaih a si ahcun i fellowship cu a sualnak pakhat hmanh um lo sinain mah khua si ruang i tisalei i fellowship nak hi cu Bible nih thazaang a kan pekmi si lo i kan i fellowship nak i a sang cemmi unau i a kan cantertu cu thi le sa khua peng le tlang kha si loin a bia le zumhnak ai khatmi bu khat i ummi pawl tu kha rian kan ṭuan ṭi awk si. Hi Khrihfabu le khi Khrihfabu tu kha herh si cun kan i hawikom hnga i tayawin tein kan rian kan ṭuan ṭi le kan ṭuan ṭi ding si nain Khrihfabu chung i a bing te khi ti ti hi cu lawlaw se thlarau tlau nan tlaihmi khi cu soul winning cu a si ve ko nain nan tlaihmi kha tlaih lo ti cu a si lo nain tlaih cu a si ko nain thil ṭha kan tuahmi kha ningcang loin kan tuah kan tinak sang kha cu a ṭha bikmi cu Khrihfabu lengmang i a kal hi nihin ah hin Pathian nih hin khua zong in Pathian rian a ṭuan lo miphun zong in Pathian rian a ṭuan lo holh zong in miphun a ṭuan rian a ṭuan lo Khrihfabu hmang in Pathian rian a ṭuan lio bak a si caah a sang bik cemmi cu Khrihfabu si i hawikomhnak sang bik Khrihfabu thlarau tlau tlaihnak sang bikmi Khrihfabu cun a bing in nangmah te na va ṭuan hmanh ah a phi chuakmi kha Khrihfabu a donghnak ah khan a kir ṭhan lengmang ding si ti kha chim ka duhmi si.